Sungguh jahat sekali burung pelikan ini, Bang. Jahat kenapa dia, Bang? Biar aku cakar sini. Kamu nanti malah yang dimakan lah. Tunggu, perhatikan. Berapa kali saya bilang, jahat. Tulis di komentar. Jika bisa, aku pin. Lalu subscribe dan like. Jadi sungguh jahat. Bayangkan, elang sudah susah payah mendapatkan ikan. Malah direbut oleh burung pelikan. Jahat emang. Mudah-mudahan ikannya nyangkut di tenggorokan. Amin. Lah kok jadi doain jelek, Bang? Oh iya ya. Kenapa jadi doain jelek ya, Bang? Biarinlah lagian dia rebut hak orang. Kayak di negeri Konoha ya, Bang.